Basera mutaba yo holobare holoba ile ya mfumo walona yonke mosiba zabo wonke ezakwana Otu ngaba kulani ande ya ali Seba tuku man kolbakai Kamaraka armena wani kuwela Ande ya ali ba Yo se motisa na koro Batu tuku na jayone Batu tuku kama dia ngapwana Yo naka kama de bakra kabisiba zabo wonke Don't put on the side of the film with them. Let's support the first of the week. We can't follow the Savannah Highway. Oh, you have it. Among the ones who want to tell us, the pending order. It looks like 200 of a ball of water. The pending order. What you do now, your father has to do it. What's our number? What's our number? Zero. What's our Antes de que abajo se calan su vida con un teléfono que está allá. Yo ya voy a conocer. Y más no lo paso. Antes de que se caiga la gamba loca. Ahora también la niña cuando ponga los pasos. Recambia la gamba que se va a caer. Ah, resuelven Gadifela. Borre tar thusaneng ka kwano Rebe rata melana ba kaulengwe re se ka ra nna kgakala thata se hela ke sone seo Bakaulu mo ra le bo ra simola thula ga ya rona ra re ba nne re ba emetse ba santse ba le go morago jaanong ke ne ke re ka mahokwa ke tsile go kopa moruti mo a ise gore a re sego haletse letlole la rona le lebitla la rona pele a re ka simolola Haleluya. Magari warra peleng
Modimo re ka tla ga Jesu Kriste re Modimo nna le rona jaanong jang Jesu Kriste ka ba sa Modimo ya rona a tla ga rona Jesu Kriste o nne le rona Modimo ya ka o tshepisa go ba le Jesu Kriste o nna le rona go sa Modimo ka ina Jesu Kriste ya rata amen. Ke a leboga ba kao lengwe ga ke tle go dira thulaganyo e lo e tlwaetseng ya mmu mo leroleng ke thulaganyo e rona re sa e direng halleluja ke tsile go bala ditemana re batho ba lefoko glory be unto Jesus mme pele ga ke bala lefoko ke ba ke eletsa gore re opele sefela a re opele sefela ke tla re ke tsa temana halleluja ke batla re tsholetse sefela a re tsholetseng sefela ba kao lengwe thulaganyo e ke e dirang e tlabeng ke latela ke batla ke e dira ka sefela glory be unto Jesus. Kana o siame moruti ke re ke kopa gore re tshware motsotsonyana folo ka gore ba digele Hallelujah. Ba sa tswa go kgakolla ba ntsha ba re ba e leng gore ba batla go dumedisa ba go lwapeng ba ka dira jalo mo nakong ya gompieno ke tla ke lo file metsotsonyana gore lo fete jaana lo tle lo maloma tsona o kae ke tla be ke badile tamana jaaka ke sa tswa go tlhalosa makao lengwe go tswang go re tla be re direla ke se ya rona ko tlase ke tla emala e ke tshwereng e bua ka sekgowa mme ke dumela gore ke tla e ramola ka Setswana. First Thessalonians chapter number 4 verse number 14. For if we believe that Jesus died and rose again, even so them also which sleep in Jesus will God bring with him. For this we say unto you by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Arodenti hata osarona bakaulemu. Jaka kirakala lefoko. Rara rubile lefoko la gago. La le bolela gore bao ba marobetseng ba romalla mo go wena ba tla tsoga. Jehova yo matla otlhe re eme fano gape le ga motse wa tetelo. Tsa taolo Jehova jaaka ngwana wa gago a tla ba go letela mo motseng o wa bofelo. Jehova yo matla otlhe ke go neela thulaganyo ena ya phitlho Jehova jaaka motlhanka wa gago re mmaya mo motseng wa gagwe wa bofelo. Ka leina le le maatla la morena Jesu Kriste ke tshasa madi a morena Jesu mo keseng ena. Jehova yo matla otlhe ga go kitla go nna bosula bope. Ke a bua ke a declare kare leso le tla fengwa ka leina la Jesu Kriste wa Nazareta. Jehova ke tshasa madi mo phupung ena ka leina le le maatla la morena Jesu. Ke a bua kare
ga go kitla go nna le ope o rabathudi yo tla tlang pele ga nako ya gagwe ka leina la Jesu ke rapetse amen ka go rialo makao lengwe sefela seo ke se armaikebe ya go tlase a re se tsholetseng ke itse re katologane a re se tsholetseng jaaka ke tlabe ke netse motsamaisi a re se joineng sefela seo ra harologana a re tsameng ka bosoko se le sengwe makolwane a re atumeleng ka kwano re tle go thusa go tla ditsebiso letse moruti na re le o a le letlelela batsadi le ka ipaakanya ka ba le batlang go dumedisa thulaganyo ya rona hela e re dirang e tlwaeletsegileng ba le letsang go e dira lena le tshwanelo eo le be le ipaakantse makolwane le be letla gore thusa go tsa dithuti tsa rona go di thusa o ka ema lopi anke o tsamela ka kwa o ka ema lona a tumele ka kwa Ruba.
ha go sena ba teng na le dumediseng e be re tswelele mamola re ra tswela ka kwa re bona gore re digela tiro ya rona ka nako le ka la ititla mo morago ha ba tswele go pele please re tere bona gore re digela tiro ya rona ya le bona ka se fela seo ba ka o lengwe re se ka ra didimala kana re tseye se sa bone ha ile gore gongwe ba re heketsa mme re se ka ra didimala haleluya se hela seo ba ka o lengwe but He's cut for this. ka gonne jalo re kopile makolo le dipetsana gore di tle ka kwano ba re tšhatšha re fetse sorry borara tota ba ba lekana le nna ke ntse ke borrake atamela nka kwano borra ke a le mema ba re ba o kgwathisa ba re ke re borre na lo kopa tang ka kwano lo ka la kgwathisa moruti ga kgwathisile a re teng digarawe ke tsone tseo re nne re riana md business. Chile. Vaya Piluí Choque. Kau Katsulupela. Wikanya Sililaele. Busa butuka busa khatile. Busa khatile. Busa lelo. Morena wa busa. Lisimo sekhatama. Ya go bona ya mo gomme ya ipuela a Stella. Khalalelo ya swati. gomme ba ba rata Aula kubata kuluko. Omule mama musule. Mama musule. Sarana wa ifape wa tabaro. Wosila bomoneko. Gona le baganetsi. Baba le botswantsane. Dilo tsotlhe di bothateng. Dilo tsotlhe mo taolong ya Modimo rara. Pabalelong ya morena. Lelong ya morena. Re bolokesegile. 301 for the
Jesu o tla nka tlotego. O nka madikolotong. Ba tla tloga, ba tla tloga. Ba ya botlhe patlhekong. Jesu le baenkele botlhe. Ba tla bonwa mo marung. Le batshedi mo ntleng tsotlhe. Le batsogi dikukung. Ba tla ema, ba tla ema. Pele gagwe mo marung. Batho botlhe a tla bona. Hallelujah, Muslim.
sente balelena Yesu mongata o sente balelena One, 1963. Kutoka 7, 8, 2025. Alitoa 16, 08, 2025. Rest Amen. Areta matimo nya modimo ka tidimalo re go ipakanyetsa ka tumelo. Amen. Are nkai Borre re thuse go tlhatlhamolla mokhukunyana o.
engwe gape se fela se sengwe gape re tla sentle yaanong
emetse morena motang aribiletsa Jerusalem eme ka dipako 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 emetse morena motang aribiletsa Jerusalem. Se sengwe gape le motabe anale Simone Pitoro Maleta Tigalwe le motabe anale Simone Pitoro Anaya modimo ya basireleta lentela mudimola Donake murawa modimo Anaya modimo ya basireleta lentela mudimola Donake murawa modimo Aleta tilelewe Yeso alikotabe Anale Simone Pitoro Aleta tilelewe Yeso alikotabe Anale Simone Pitoro Anaya modimo Sireleta lentela mudimola Donake murawa modimo Anaya modimo Sireleta lentela mudimola Donake Anaya modimo Sireleta lentela mudimola Donake murawa ke nngwe gape ba kgaole nngwe a re diana
Are teng se sengwe gape ga re tsenegetse ba kaolelo sa re ka metsotsonyana hela a re tsweleleng gape ka se o mongwe ya lo mema bo mme ba bantenyane atamelang
tswelele ka sehela seo gape. Yo tshwana le morena ke mang? Yo tshwana le morena ke mang? Yo tshwana le morena ke mang? Yo tshwana na, yo tshwana na, yo tshwana le morena ke mang? Yo tshwana le morena ke mang? Yo tshwana le morena ke mang? Yo tshwana na, yo tshwana na.
kopana kannete magodimo kannete re tla kopana kannete magodimo kannete kannete magodimo kannete re tla kopana kannete magodimo kannete re tla kopana kannete magodimo kannete re tla kopana abatena ka koro nna kitabate abatena ka koro nna kitabate abatena ka koro muri file sibaganya nashe le motutunya le mototonya abatena ka koro abatena ka molatelo le palesa molatelo ke re gantse re konetela ka kwano ba beiwe dikinya ga di le teng ga gone okay gore re tla tlola thulaganyo ya ditunya ke a leboga go ra re ke tlabe ke biditse malome go rata re bulele leina a ba le re balela le Dorofi go tliba thudi o tsetse ka di-30 tsa kgwedi ya bo 12 1952 a tlhokafala ka di-8 tsa kgwedi ya bo 8 2025 a bolokwa ka di-16 tsa kgwedi ya bo 8 2025 rest in peace ra leboga malome baruti ke tlabe ke le neela yaanong ka tshegofatso hallelujah hallelujah ke tla bala temana mo go ba Thessalonica kgaolo ya 4 temana ke ya 15
go ya maka ya 12 kana ke 12 ehe ya re gonne se re se lo bolelelang ka lefoko la morena ke se rona ba re phelang ba re salelang go tla ga morena ga re kitla re raka ba ba robetseng gonne morena ka esi o tla fologa kwa legodimong ka mokgosi le ka lentswe la moegele yo mogolo le ka phala ya modimo mme baswi ba ba swetseng mo go Kriste ba tla tsoga pele morago ga moo ba re setseng re ntse re tshela re tla tsholediwa kwa loaping ka maru mmogo le bone go ya go kgatlhantsha morena ka jalo re tla nna le morena ka gale go motsanyang he ka mafoko ao a robeng difatlhego tsa rona morena modimo re a go leboga mmele wa motlhanka wa gago Jehova re o beile re ba supi gape le ga legodimo le batho ba gago gore ka boammaaruri yo ne o re mo neile Jehova ga a sa tlhole a na le rona mme ka moo re na le tumelo ya gore o na le wena o mo diatleng tsa gago Jehova yo matla otlhe le go la gago le a bua la re rona ba re tshelang ga re kitla re etelela bao ba ba robetseng pele mme bao ba ba robeletseng mo go wena o tla ba tsosa mme re tla kgatlhana mo marung ga mmogo re tla tshela le Keresete ka bosenang bokhutlo Jehova yo matla otlhe re a go leboga re kanela tirolo yena ka madi a morena Jesu Kriste re kgatsha motse ona wa bofelo ka madi a morena Jesu Kriste wa Nazareta Jehova re a tloga mo lefelong lena tswela o re etelele pele Jehova re neele botlhale ka leina le le maatla la morena Jesu Kriste ke a rapela amen ka sefela seo ba ka o lengwe ke tla be ke neetse motsamaisa tiro re tsile go bokutlong ja sene re setletse kwano gora re jaanong re tlabe re boela ko lapeng ke dumela gore ke gone go re tata re dira thulaganyo ya tatolo go kgotleng le mo lapeng e le tsone tse tlebe re konetelela ka tsone mme gongwe ke tseye sebaka se ka ga gona yo o lebogang ke leboge go simolola hela ka baruti tiro e ntle e le dirileng ke be ke leboga makhanselara botlhe ba ba re tsileng ke lemogile mokhanselara le tsebe be ke lemoga re Mapitsi o e leng gore mme o na nna go wa dinyaga go mo gompieno ke le lemoge hela jalo lotlhe hela batsadi go lapeng ba le tsileng le dira gore thulaganyo e tsamaye sentle borre ka teke se ka re makau borre ba tsileng kwano ba tla gore thusa go make sure gore le bitla la ga mme gotli le tsamaka ha le tshwanetseng ka teng ke leboge bo mme le lona hela jaaka nne le ntse le betsa melodi yone a di fela yone eo le ha ne dieta e kete morutina a sa dumalane le tsone ka gore ne di nkete di a ngosela mme hela gone le dirile mongwe le mongwe hela seabe sa gagwe sa se tshamekileng ra le leboga hela thata ha re tswa hana betso ne ra dimile di garabe tse pedi ne ke eletsa gore ya stage le nngwe na ke nngwe ke le ya stage ne ke eletsa gore di tle di eme ha ke di busetse go ne ke di adima teng ka gore monga tsone o ntla etse thata gore ha di ka se ka tsa boa o tla ntsela le bo counselor jaanong ga re boela go lapeng ra go tsamahela ka yone thulaganyo ne re tla ka yone a re letleleng dikoloi tsa baruti di retelele pele le yone koloi ya go mmushareng e be re tsamahela re di setse morago ya ka ne ntse re tsile ke a leboga a re boeleng ko lapeng betso thank you Morena
Ya, sekarang orang tu di mana bang? Sekarang orang tu di Sabong. Orang cari mana? Orang tu di